Opel Ascona kilometre göstergesi tamiri söktük, böyle parçaladık her şeyini. Sıfırda duruyor, atmıyor. Şu an çekime devam edelim. Yusuf Bey, sen beni çek bakalım şöyle. Şunu sökerken acaba neden kilometreyi sıfırladığımız yer atmıyor? Evet, ki böyle bir şey. İçi de tam tamına. Tamam, böyleymiş. Evet. Artık tamiratımıza başlayabiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere.